Ya lôn peugah putra mak, Siti Hawa hana payah boh kosmetik. Siti Hawa hana suah boh-boh nyan. Luar biasa, tari cukup cantik. Padahai tanyoe mak sekadar keu pelajaran payah taingat. Siti Hawa geupeutari droe geuh keu Nabi Adam. Tanyoe geuyue peutari droe teuh keu lakoe. Bék tapeutari droe teuh keu ureuëng laén. Lakée meuáh mak, meunyoe ureuëng inong nyang jak bak pesta, pulang meunyoe geujak sabe rombongan-rombongan inong, wajéb geuh, wajéb geupeutari droe geuh, kon keu lakoe droe geuh, meulaén keu lakoe-lakoe laén. Nyoe kon. Ci teu'oh kon geuh. Idon lakée meuáh lakoe rumoh. Ka madah hieng-hieng meunan rumoh. Tanyong bak ma, "Oh, deungoe jak." "Lôn neuk jak bak pesta blah deh gampông." Intat linto seukakak. "Teuma, hai peue teuma, lôn jak sabe rombongan-rombongan inong lôn." Na idit, oh, gét jak deh. Ureuëng inong geutanyoe ka lagée bunoe tapeugah, pakaian ka tari, bae ka nyang peumangat, keu lé. Teuma trok keudeh, mupok ngon ureuëng agam laén. Peue nyoe kon tujuan keuneuk peutari droe bak gob? Cit tujuan palaén, maka uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, kon han jeuet, jeuet, tapi nyang leubeh utama, nyang paleng wajéb, droeneuh peutari droeneuh keu lakoe. Mangat-mangat ék geuduek lakoe i rumoh, mangat-mangat ék geuduek lakoe i rumoh. Mak, teukeudi kadang lakoe geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe glé, geuwoe hék, geuwoe keudè, geuwoe hék. Adak jeuet watée trok rumoh, bék meutamah hék. Beuseunang geuh. Lakée meuáh lagée tapeugah bunoe, lagée takeuneuk jak bak pesta ka na. Beumeunan kiranya tasoleh. Meunan geuwoe lakoe, meuteukadang geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe laôt, geuwoe hék, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, cut adék. Cut adék bajée ka lagak. Cut adék bée ka wangi." Geujak bagah-bagah geubuka pintoe. "Waalaikumsalam, cut abang," geukuprak sayeuep sini dong. Di ureuëng agam dari jiôh, geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe laôt hék, geuh mak meutuwah. Watée trok rumoh geukalon droeneuh lagée meunan, meutamah puléh jibagah hék geuh. Langsong ju lagée-lagée sang hana hék, hana lé sang teuka deuh. Nyoe ladôm lakée meuáh kamoe ureuëng agam, woe blang, woe hék, woe keudè, woe hék. Pulang tanyoe inoe gleh laôt. Malam jula-jula malam tawoe u rumoh. Kadang watée saát tawoe u rumoh lakée meuáh, peurumoh takalon deh, ya Allah ya Rabbi, di ôk lagée ôk di nipelek. Di bajée pih, ya Allah ya Rabbi, hana kuto-kuto bajée daster nyan. Di bajée daster meutuwah nyan pih ka beukah geutik, ya Allah ya Rabbi, di bulée geutik ka lagée umpang lipho brok. Oh, po ya Allah, ka jeuet meunan-meunan di ék gob, ya Allah ya Rabbi, lakoe ukuran payah geubeudôh, geubeurangkat geujak ho laén. Hana ék geuduek, pane ék geuduek teuma meunyoe model lagée nyan hi teuh. Cit keu meunyoe lagak hi teuh. Meunyoe tari hi teuh, takheun bak abang, "Bang, bang, bang, sini, sini dong." Ureuëng inong ka tari bée ka mangat ka pasti ureuëng agam geuduek i sampéng. "Bang, tanah bak punyueng lakoe teuh, bang. Na meuri grah neuh, bang? Na meuri deuk neuh, bang? Meunyoe deuk neuh, bang, meunyoe grah neuh, bang, jak cok i." Nyai tanyoe mak nyang na anjurkan lam agama, bék hanjan an geuwoe lakoe. Ladôm lôn peugah, hanjan an geuwoe lakoe ka geutumpang keuieng bak pintoe, ha, bak pintoe. Gohlom geutumpang honda lakoe ka geutumpang keuieng gobnyan. Hah? Eh, lahat barô woe. Lé ho geutanyoe ka bunoe, ka beungoh geujak seupôt barô geuwoe. Nyan bak honda pih tan geupuwoe sapeue. Teuôt lé ureuëng agam pun geupuwoe hana raseuki uroe nyoe. Sabe hana raseuki, nyang na raseuki saja-saja. Udah geukheun lé ureuëng agam, teuma na tatakun bu meudua aneuk keu lôn. Eh, keudeh ju neujak bak dapu neueu ju keudroe meunyoe na khok-khok baju ideh. Nyang kot lhée krek bék talum keudroe neuh kubah keutinyak. Manyang nyan model peurumoh. Eh, taduek i rumoh. Ikée di malam nyoe ju keucipak beu awak bang mai keudeh. Kiban jih tanyoe ureuëng inong lakée meuáh mak. Watée geuwoe lakoe tatanyong bak lakoe, "Bang, na grah neuh, bang? Na deuk neuh, bang?" Neuduek mak i sampéng lakoe, neucupet bak barung lakoe neuh, neukheun bak lakoe neuh, "Bang, neuduek bang siat i sampéng lôn, bang. Lôn keuneuk cupet barung droen, lôn keuneuk urot bak dada droen, bang. Inoe neuduek, bang." Geuseuôt lé mawar gampông meunasah mu, hana mungken hai teungku hai. I kamoe tucoe ka lapan-lapan boh sapo. Bék ikeu tucoe. Meunyoe ikeu tucoe, takot ikeu tucoe yeh nek ka geumeucewek lom. Hai cara bak droe nyan. Jameun neutuoh goh sampoe pageue-pageue meunasah neu ék. Peutamong lakoe dalam kama, duek ideh. Cupet lakoe tanyong, meunyoe na grah jak cok ie, meunyoe na deuk jak cok bu. Bék inoe tanyoe nyang na carông teuh taupat nyoe jih segala macam. Buka kitab bak teungoh peugah Nabi Allah a. Nabi Adam watée ka na ngon geuh Siti Hawa. Saking tari Siti Hawa mak. Saking tari, i Nabi Adam watée geukalon ureuëng inong cukup tari donya. Bahkan neupeugah dalam sejarah, satu-satunya salah sidroe manusia wanita di antara wanita beribu-ribu wanita termasuk salah 10 besar wanita yang paling cantik, itulah Siti Hawa. Tari Siti Hawa luar biasa. Meunan neukalon lé Nabi Adam Siti Hawa, bagah-bagah sang geurungkhom. Meunyoe bahasa tanyoe geurungkhom sang. Watée geukeuneuk rungkhom, hop, neukalon Allah, "Stop Adam, han jeuet teubarang ho." Kiban cara ya Allah, meunyoe peureulée gata takeuneuk mat Hawa, meunyoe peureulée lé gata takeuneuk seutuh Siti Hawa, bahwa uroe nyoe lôn peunikah ilée gata deungon Siti Hawa. Meunikah Nabi Allah Adam deungon Siti Hawa, nyang peunikah Allah, nyang jeuet keu saksi para malaikat, nyang jeuet keu jeulamé seulaweuet keupada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, mak, dua neuh ka seunang dalam syeuruga. Saboh siuroe mak meutuwah, lôn geusé u likot cerita bacut. Na makhluk Allah keutika geuyue sujut keu Adam, han item sujut, nyang namanya Iblis. Iblis han item sujut mak keu Nabi Allah Adam. Pakon? Dia merasa dirinya lebih oke. Dia merasa dirinya lebih benar. Dia merasa dirinya lebih hebat. Maka watée saát geuyue sujut lé Allah keu Nabi Adam, Iblis han item sujut. Watée nyan dikheun lé Iblis, "Ya Allah, hana pantas ya Allah lôn sujut keu Muhammad, keu Nabi Adam. Karena pakon? Nabi Adam neupeugét dari tanoh, seudangkan ulôn tuan neupeugét dari apui." Meunyoe keu malém mak, malém that Iblis. Meunyoe keu carông mak, carông that Iblis. Hana bandengan ngon geutanyoe manusia. Luar biasa carông Iblis, luar biasa malém Iblis. Tapi bak Iblis na bacut sifeuet lôn leubeh hayeu daripada jih. Sehingga uroe nyoe jai that tucoe-tucoe Iblis ka trok keunoe gampông Nasah Meu. Nak nai noh. Nyang peugah droe, "Oke lah, gue lah." Kan? "Apa lo gue lah." Kan? Ladôm na lakée meu'ah, nyang kaya seolah-olah gét nyan sang nyang kaya i gampông. Nyang peumimpin pih meurasa dianya, dialah peumimpin peunguasa gampông. Nyoe keuh nyoe peureuté syedara daripada Iblis. Watée Iblis han item sujut keu Nabi Adam, inan keuh lé Allah neupeurintahkan para malaikat, "Uthé Iblis dari syeuruga," sehingga geupeutreun keunoe u donya. Watée saát nyan dimaksud lé Iblis ipeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn ka neuuthé dari syeuruga, hana masalah, dan gata Iblis kekal abadan abadi dalam neuraka, kareuna hana tem sujut keu Nabi Adam." Watée saát nyan peue dikheun lé Iblis, "Ya Allah, meunyoe ka neujamin lôn keu dalam syeuruga, keu dalam neuraka Droeneuh, meunyoe lôn ka neupeuteumpatkan lam neuraka Droeneuh, mulai uroe nyoe sampoe án kiamat donya, lôn sabe-sabe kugoda aneuk cucoe Adam sampoe kiamat donya." Teumasok mak meutuwah, Nabiullah Adam, sidroe nabi, sidroe rasul, sanggob diobak-abek oleh Iblis, sanggob diputar pikiran oleh Iblis. Nabi Adam sidroe nabi, ék diputar hayalan lé Iblis, sehingga bak saboh siuroe Nabi Adam lam syeuruga roh neupajoh boh. Keujeuet boh drin. Boh khôn. Tak sidroe boh drin tanyoe. Watée nyan keuh mak meutuwah, Nabiullah Adam neupeutreun keunoe u donya. Lam riwayat neupeugah, hana meusineuk beuneung bak tuboh neuh, meulainkan ôn kayée syeuruga neutôb droeneuh lé Nabi Adam dua ngon Siti Hawa, sehingga neupeutreun lé Allah keudeh u donya. Sampoe watée saát nyan mak meutuwah, dari phon mula Nabi Adam neupeutreun u bumoe, sabe-sabe mak meutuwah, bak lidah Nabi Allah Adam, peue teuma bak lidah Nabi Allah Adam mak meutuwah, watée saát nyan mak meutuwah, Nabi Adam ka neupeureuet keunoe u donya. Lam tiep uroe, tiep malam, bahkan lam seujarah neupeugah, Nabi Allah Adam neutikui tangah neuibadat keu Allah. Lam doa Nabi Allah sabe neukheun, lam doa Nabi Adam sabe neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin." Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lôn, ya Allah, salah sidroe ureuëng nyang zalém diri lôn sidroe. Lôn, ya Allah, salah sidroe ureuëng nyang peureunah lôn maksiet di ateueh Droe. Lôn, ya Allah, salah sidroe ureuëng nyang peugét keurugian di ateueh Droe. Uroe nyoe, ya Allah, lôn mohon amphon. Uroe nyoe, ya Allah, lôn lakée meu'ah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn. Neupeuamphon, ya Allah, keusalahan lôn. Bék sampoe lôn teugohlong keupada ureuëng-ureuëng nyang rugoe. Doa Nabiullah Adam, mak. Uroe ngon malam Nabiullah Adam geumeulakée geumohon bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Mak, pajan barô geutueng doa Nabiullah Adam? Puluhan tahun Nabi Adam berdoa, puluhan saboh seujarah neupeugah, neutueng ibadah Nabi Allah Adam, neutueng doa Nabi Allah Adam, pat mak meutuwah di Jabal Rahmah, pat mak meutuwah di Meukah Mukarramah. Idéh barô geutueng doa Nabi Allah Adam. Watée saát nyan teujadi peuristiwa pada 10 Muharram. Nabi Allah Adam neutueng peumintaan maáf oleh Allah pada 10 Muharram. Bak 10 Muharram mak Nabi Adam neutueng doa lé Allah. Sidroe nabi nyang pernah berbuat kesalahan sepele, kesalahan nabi jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Nabi Adam mak meuploh thon geulakée amphon barô geupeuamphon. Nabi Allah Adam mak, pat bak Jabal Rahmah barô geuteurimong doa. Umat Nabi Muhammad hana suah jak u haji. Umat Nabi Muhammad hana suah meuploh-ploh thon. Malam nyoe mak neulakée amphon. Malam nyoe ayah neuleueng doa neumohon bak Allah. Malam nyoe droeneuh neumeudoa bak Allah. Malam nyoe mak neulakée amphon bak Allah. Meuploh thon ka neupeubuet desya, meuploh thon ka dalam maksiet. Malam nyoe beutôi-beutôi teugugah hati, neukasat dalam hati, "Ya Allah, mulai malam nyoe lôn taubat, ya Allah." Malam nyoe laju mak meutuwah neupeuamphon lé Allah. Na hayeue mak tanyoe umat Nabi Muhammad. Peuhayeue-hayeue droe jih mantong. Bak meuteuoh tanyoe pike droe teuh umat Nabi Muhammad hayeue lakée meuáh tan. Malam nyoe mak lakée meuáh ka jeuet piôh. Aduen lôn mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kiranya geutanyoe kadang-kadang, nyang kadang-kadang uroe ngon malam mantong tamaksiet keu Allah. Ka jeuet mak geusa lakée amphon bak Allah. Meunyoe barokon mak meutuwah lakée meuáh kadang-kadang. Lé geutanyoe wab laloe teuh gara-gara tajaga cucoe, gara-gara tajaga aneuk mak meutuwah sehingga tanyoe teulat taseumayang suboh, sehingga tanyoe tinggai seumayang asa, wab gara-gara aneuk, wab gara-gara cucoe tinggai tajak bak majeulis taklim. Nyang geupeugah lé gurée bunoe keu ureuëng gampông mé wajéb jak beuet, wajéb jak beuet mak kon keu ureuëng gampông mé mantong dan hana keuwajéban meuinoe gampông. Walau nyoe salah saboh keuwajéban nyang neupeuwajéb lé gurée, tapi beuneuteupeue lé droeneuh, nyoe kon seumata-mata keuwajéban nyang neupeuwajéb lé gurée. Nabi awai teuleubeh dilée ka lheueh neupeugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Menuntut ilmu itu hukumnya wajib. Kiban maksud daripada wajib? Meunyoe tapeubuet meurumpok pahala, meunyoe teutinggai meurumpok desya. Desya paleng rayeuk daripada desya tinggai seumayang. Desya paleng rayeuk daripada desya tinggai puasa. Desya paleng rayeuk daripada desya tinggai jak u haji, yaitu desya meninggalkan dan berkekalan dari kebodohan. Nyoe desya paleng rayeuk. Hoi, peue sangat lôn peugah. Desya paleng rayeuk han tem jak beuet, nan teupeue. Nan teupeue. Pi alhamdulillah, meunurot peugah lé gurée bunoe, insya Allah teupeue inoe na beuet malam Jumaat ureuëng tuha agam. Uroe Jumaat ureuëng inong tuha, nyoe mak. Uroe Minggu aneuk dara, nyoe gurée. Meunan lah kira-kira. Lôn tanyong bak gurée kiban teuma gurée watée neuteupeue beuet inoe, alhamdulillah teungku. Kon keuneuk peugah ureuëng teunoe lagée malam nyoe geujak dakwah nyoe lagée meunoe singoh di bak pandai beuet. Ulak-ulak ureuëng meunasah. Nyoe, oh, lôn kok seunang lôn deungoe, lôn eu sagai, lôn eu sagai, lôn patéh sagai han. Padahai meunyoe tacék, nyoe bit ulak, watée tacék, rupa jih ulak i luwa meunasah, i dalam sidroe tan. Nyang jak-jak u majeulis taklim peureuté soe, peureuté ka na bon nyang hana saré tanoh lé geujak. Lakée meuáh nyang jak-jak bak majeulis taklim peureuté soe, peureuté Abu Syik, Abu Syik nyang ka keunong reumatik, watée geujak nyoe bah. Nyang keu model-model lagée meunan nyang na jak bak majeulis taklim, nyang teuga-teuga boh sapai, nyang teuga-teuga boh papat, bak keudè kupi tangoh. Bahkan lakée meuáh kadang-kadang ladôm teungoh meugreb, teungoh meugreb bak keudè kupi, ngon Iblih paléh raya. Na meuri gata lé peugah meunan? Na meuri gata? Paléh gata si emang Iblih nyan. Ureuëng hana jak beuet mak meutuwah lakée meuáh ukeue gurée. Neukoh beh gurée. Kiban cara takoh? Meunyoe ka tem jak beuet keu manoe ka watée maté, meunyoe hana ka tem jak beuet, kayue ba bak sumber bak aneuk teuh. Kiban cocok? Cocok? Meunyoe cocok deungon dipeugah peraturan tadi gurée. Malam singoh ju phon kon ataupun singoh uroe ta-eu nyang singoh ureuëng inong bèk alasan teuk teulat woe dakwah beuklam. Oke, teuka alasan teulat woe dakwah, pih teuk woe dakwah, teulat woe dakwah poh 12. Kadang teuk rumoh pih ngon yah aneuk miet pih na dakwah lom. Hai pat tadeungoe kan? Pat dakwah pih teuk ka lheueh saboh teuk, alhamdulillah cit. Tapi bèk nyan alasan singoh gara-gara dakwah hana neujak seumeubeuet. Bèk nyan alasan, walau bagaimanapun mak meutuwah, wajéb neujak bak balée beuet. Gurée luar biasa mak. Kiban ka geutem mak uroe nyoe, geusuleueng mak ileumèe lé gurèe, geupeuab lé gurèe uroe nyoe. Neucikalon mak, perubahan uroe nyoe luar biasa. Uroe nyoe hadir gurèe mak di mana-mana. Tapi uroe nyoe putra ikheun lé awak nyoe, diupat, dihina, dicaci lom. Ketika gurèe-gurèe uroe nyoe geuhadir mak meutuwah, bahkan na gurèe uroe nyoe hadir bak keudè kupi, lam keudè kupi geuseumeubeuet. Peue ikheun? "Eh, gurèe, ka lam keudè kupi ka seumeubeuet lagèe hana dayah." I dayah geupeugah pih tan tajak. Watèe geupeugah meunasah, i meunasah geupeugah buet pih tan tajak. Uroe nyoe kadang-kadang lé gurèe geuseumiké, bahkan uroe nyoe ada media, lam media geuseumeubeuet, lam TikTok geuseumeubeuet. Ikheun lé awak nyoe, "Eh, gurèe lagèe hana lé balèe," watèe geuyue jak u balèe pih hana tajak. Kiban luar biasa mak gurèe, tapi alhamdulillah, ya banyak. Bak tanyoe tapiké nyang meunan-meunan uroe nyoe, nyoe mak neuhieng-hieng neukhém-khém jidroe. Singoh watèe saat neucabot nyawa lé Allah, inan keuh barô teukeujot, inan keuh barô teuhah haba. Inan keuh barô neupeurasa, "Ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, neubulong bi-bi teuk mantong, ya Allah. Sisaát teuk mantong, ya Allah, sijeuem teuk mantong, ya Allah. 5 minèt teuk mantong, ya Allah, lôn keuneuk taubat keu Droe, ya Allah." Hana lé peungampunan Allah keu tanyoe ka tawoe bak Allah mak meutuwah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyoe mulai singoh majeulis taklim neupeuramé mak, neujak mak, tujuan untuk pribadi geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe ayah lakèe meu'ah, bèk lé lagèe tanyoe tameulaloe-laloe. Nyang muda-muda ka jeuet piôh cara meutuwah. Aneuk-aneuk muda gampông sinoe bèk lé tameulaloe. Bèk lé laloe ngon HP, bèk lé laloe ngon game. Na main game di gampông nyoe? Nah, peumain chip. Mantong na main chip inoe. Ka piôh cara daerah kamoe, ka piôh bagian chip. Ya awak droe keuh mantong, kolot that lagoe. Ikheun lé awak nyoe permainan kalian apa? Chip, kere, slot dong. Ya kan, hana lé chip, kubah keudéh, uroe nyoe slot. Depu mak slot nyan. Oh, kon keudéh peugah, luar biasa. Luar biasa aneuk muda uroe nyoe. Maka lôn harab, lôn harab bak gata-gata aneuk muda. Ka jeuet piôh cara meutuwah, hana peuet that meugadôh. Kon cara nyang na inan, bèk that tapeukaya Cina nyan. Ma i rumoh i kadang bubu hana ngon pajoh. Tapi meunyoe bak top up nyan, oh, po ya Allah. Hanjeuet kuingat nyang paih na aneuk muda i gampông nyang model lagèe meunan kon keudéh peugah. Meunyoe paih, meunyoe na ikeue, nyoe keu bak ulèe ngon teungkurak nyoe peukheun ngon u nyoe bak teungkurak. Ah, saya ka duek bak keudè kupi. Ka tikém 2B, 2B, 2B mantong, 2B, ka kirém keu 2B. Blah deh aneuk miet that-that meunan. Ya kan, laén lom jih permainan. Ka timbak keu hai padeh kanum, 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 keudeh blah deh, keudeh blah deh. Ipak musoh, ipak musoh, ka timbak keudeh, keudeh ka tembak bèk keunoe. That-that meunan nyan permainan mak. Phak luyak uroe nyoe generasi bansa. Nyan ya aneuk muda, laén lom aneuk dara. Oh, aneuk dara uroe nyoe mak. Alah, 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 alah. Kon aneuk dara sinoe, aneuk dara daerah lôn. Oh ya Allah, sara duek i rumoh kan, sara duek i rumoh ya. Ha? Hana teupeue droe mak, kadang lam rumoh, lam kama i mak cit. Lam kama aneuk dara uroe nyoe imeuzina mak. Lakèe mak, ya ha? Ipeuduek HP ikeue. Ha, ipeuduek HP ikeue. Watèe ka ipeuduek HP ikeue, iduek ikeue HP, ya kan? Peu kheueh i-live, peu kheueh video. Peue nyang teupeue ikheun? Kuda yang mana, kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panyang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panyang. Oh ya Allah, hai, alah, alah. Kok sakét até ku watèe ku deungoe ju. Na dong mak bak TikTok lôn kalon sigoe-goe lewat. Oh ya Allah, sara dong ha. Ampun bang jago, sorry bang jago. Nyoe dum kaum donya mantong ipeugöt doi lagèe meunan, meunyoe paih kon bak aspal tapéh. Lakèe meu'ah, aneuk dara generasi bansa Aceh uroe nyoe leubeh murah yum jih daripada yum lonte Medan. Na meuli gata? Na meuli gata? Lonte Medan meuyum mak, sigoe check in, ya, nyoe keuh awak nyoe. Kudoh that. Sigoe check in nyan, teuntông hana, hai ada peugah hana muphom nyoe. Check in nyan tu. Beutôi keunan lé keuneuk peugah droeneuh. Idéh kota Medan, sigoe check in paléng kureueng mak na yum aneuk dara 100 ribèe. Daerah Medan, lôn malam rasa na acara i Medan mak meutuah. Nyan mantong na piasan nyan. Aneuk dara-aneuk dara i Medan, para mereka-mereka itu si kupu-kupu malam, ada harga. Nyang ikheun jumah agam, peue na peureulèe, bang? Peureulèe lôn. One time, 100. Miyueb, miyueb, aneuk dara gampông Meunasah mé, ban saboh nyan iba-ba lé agam, mubada ngon ie Kratingdaeng saboh, ubena peukakah peue nyang na bak jih, abéh ibu lé aneuk agam mandum, hana masalah sapeue. Na yum gana Aceh uroe nyoe. Oh, ya Allah, ka lheueh ta-eu keudroe teuh, lakèe meu'ah, mak. Mubada ngon ie Kratingdaeng saboh, martabak saboh. Ie Kratingdaeng na yum 5 ribèe, martabak na yum 10 ribèe, 15 ribèe sagai. Martabak jih pak liah ipajoh lé agam, hana masalah. Neupatéh bèk neukalon keudroe neuh. Nyoe kon bak khé haba lôn, mak, neueu keudroe bak jalan, idon bak jalan rayeuk tinggai neuh. Teuh tajak, teuh ta-eu bak jalan lôn luwoe-woe, mak, bak jalan lôn kalon. Ladôm aneuk inong watèe ta-eu i rumoh ijak sempurna, bang. Na gaki ban 12, na jaroe ban 12, watèe iék ngon agam ngon Honda, ka gadôh jaroe siblah. Hana kutuho, ada ka putôh jaroe siblah, wallahu a'lam. Teuh tajak ié jaroe nyan hana jaroe siblah. Rupa jih peuriksa demi peuriksa, ié ka kudeh lam knalpot. Hai knalpot Honda maksud jih. Man taneuk peugah bak uroe nyoe, bak khé haba geutanyoe uroe nyoe teungku hana lé, mak. Karena pakon ka biasa. Atra-atra meunan uroe nyoe ka biasa, mak. Ulôn na model mama pungo, mama ilap. Ladôm geukheun ju bak aneuk, "Nyak, ikah nyak, beuna ka ingat keu yah keuh. Yah keuh tula cado geujak mita raseuki lam laôt. Bèk ka meucewek-cewek, na ka deungoe?" "Na, mak." "Meunyoe memang na ka meucewek, nyan bèk kajak-jak. Bèk eunteuk ka ku-eu kah lé ka keunan bak laôt, puna ni Manohara." Oh, keudeh hai Manohara. Ho. Ho, pokok jih keudeh. Ka keudeh, ka keudeh laju. Bèk sampai jeuet keu dawa malam nyoe gara-gara nyan. Na nyang ladôm iba hana doho-doho keudeh u Sigli. U Sigli jak peuleumah boh muling. Ata geupeugah lé Abu Syik boh muling. Jak peuleumah boh muling sagai, watèe woe nyan boh laén habéh mandum. Hana masalah. Uroe nyoe lakèe meu'ah, na ma uroe nyoe i gampông lakèe meu'ah. Nyang geukheun bak aneuk, "Hai nyak, ikah bèk sagai-sagai ka meucewek beuh." Jeuet, meunyoe teukeudi na ka meucewek, nyan bèk kajak-jak bak jalan, na ka deungoe? Na, meunyoe na cewek keuh, na cowok keuh, u rumoh ka ijak. Bèk jak meurumpok-meurumpok i luwa. Na ma lagèe meunan, nah. Na ma lagèe meunan. Na nyang im-im meuri na. Na ladôm geukheun bak aneuk, "Ikah nyak bèk kayue jak-jak, bèk kajak-jak bak jalan. Meunyoe peureulèe, abang nyan yue jak keunoe rumoh." Si adék pih watèe ka geukheun lé mak meunan, pane mai peukeundô teuma jih. Langsong itelepon ju, "Bang, besok Minggu, Bang. Kalau kita buat jalan-jalan nggak dikasih izin sama ayah. Ayah ngeri kali, eh. Ayah aku ada kumisnya besar, tebal. Ditampar nanti abang. Kalau abang sayang sama adik, ke rumah ajalah main-main. Main-main ke rumah." Siap, ikheun lé si agam, kan? Nyan uroe Minggu ka trok. Hup, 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 hup. Keudok pintoe. "Assalamualaikum." Geutôk mak i luwa. "Waalaikumsalam. Soe i luwa?" "Lôn." "Soe lôn?" "Aldo." "Oh, nyak Aldo lagoe, piôh." "Gèt, Mak." "Lôn jak u rumoh, Mak, lé jak kalon si Putri. Na si Putri, Mak, i rumoh?" "Na." Itatamong laju dalam. "Gèt." Itamong teuk lé aneuk meutuwah nyoe, Mak. Geukheun lé mak, "Putri, Putri, Bang Aldo ka trok. Teubiet siat Putri, jak peungon Bang Aldo." "Gèt, Mak." "Putri, Mak peugah siat bak Bang Aldo, Putri teungoh pakai jilbab." Dudoe siat mak hana, keumudian iteubiet si Putri. Na mak-mak inan mantong, ayah sikali lagèe abang nyan ideh laôt keudroe kan. Adak pinah ideh likot rumoh hana geuteupeue meudroe geupi geuh nyan. Geukalon mak ka iteubiet Putri, geukheun lé mak, "Aldo, Aldo duek ju inoe siat ngon Putri, Putri peungon Bang Aldo siat ju inoe. Mak jak u likot lom, mak teungoh mak ku-eu saat nyoe. Awak droe peue nyang mungken kaku-kaku ju inan." Oh, aneuk agam mak meutuwah neupatéh boh, neupatéh. Meunyoe ka meusapat ngon aneuk inong, hareuem mak meutuwah hana imumat-mat. Hareuem. Wajéb. Na deuh, na deuh, na deuh kira-kira. Na deuh kira-kira. Wajéb mak bila mana sidroe aneuk agam ngon sidroe aneuk dara, meunyoe ka meusapat dua, wajéb. Tingkat imumat-mat jaroe wajéb. Seuôt lé ureueng inong gampông meu. Teungku, Teungku, si abang nyang trok u rumoh si adék, Si abang nyang trok rumoh si kakak, na ijak dayah, na ijak beuet jih. Teungku. Teungku. Bak geupeugah teungku, sabab teungku hana beudai, geupike sajan teuh. Hana jiteupeue tika geugeureutok ijak teungku jeuet keu buet. Mubuet laju droeneuh, lôn keuneuk peugah meunoe putra, bèk meumakna droeneuh teuh, ban ka keu teungku ka jeuet, han jeuet. Nyoe teungku-teungku nyang model meunan kadang nyoe si beungèh geuh. Han jeuet mak meutuwah, maka jangan membiarkan anakmu berzina di dalam rumahmu. Maka meunyoe na sayang ngon mak meutuwah, keu pribadi droeneuh, jaga mak aneuk, bèk sampai dalam keadaan bermaksiat. Jaga diri pribadi geutanyoe, bèk sampai geutanyoe bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak meutuwah, ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ingat lôn saboh riwayat. Karena kejadian nyoe luar biasa ka uroe nyoe mak, fenomena luar biasa, kejadian luar biasa. Dalam TikTok takalon uroe nyoe generasi mak, bak luyak ka mak meutuwah. Meunyoe éh tingkat jilbab nyan ka biasa hana. Meunyoe éh tingkat jilbab hana, ka biasa. Uroe nyoe kadang ladôm lakèe meu'ah mak ayah, aneuk-aneuk dara Islam. Aneuk-aneuk dara Aceh kadang ladôm mak meutuwah. Hana bajèe, ngon bajèe you can see pakèk imeu'en TikTok. I-live. Luar biasa uroe nyoe mak meutuwah, ijak-jak bak taloe rauh, ijak-jak bak jalan. Isok bajèe, watèe i rumoh lam HP ibuka mak meutuwah. Nyoe beuneuteupeu. Aneuk ni rumoh imeuzina nyoe keu nyoe nyang lôn keuneuk peugah. Maka wasiet lôn bak droeneuh mak meutuwah keu bandum droeneuh nyang na sinoe. Polem ngon cut po, bèk laloe deungon piasan. Inong ngon agam hai rakan tuha ngon muda. Donya ka akhé, ka lahé meumacam-macam. Moral Islam, Islam karam tan lé na. Aneuk miet le tan paloe, ngon HP karab tiep uroe. Meunyoe hana tapako, salah tanyoe nyang tuha. Aneuk miet le that laloe, deungon game chip domino. Meunyoe han tatem pako, reuloh ban saboh nanggroe. Nyang dara-dara that gura takalon keudroe. Pakon hai adoe, hai adoe malèe tan lé na. Bak mita viral, le that dum nyang gatai asoe. Deuh tumpo-tumpo, tan malèe nibak media. Deuh tumpo-tumpo, tan malèe nibak media. Wahé po ma ngon ayah, aneuk wajéb taceugah. Meunyoe dipeubuet salah, tanyoe dilèe nyang siksa. Wahé po ma ngon ayah, deungoe nyang ulôn peugah, meuhan dudoe ka teulah, payah lôb lam nuraka. Wahé po ma ngon ayah, aneuk wajéb taceugah, meunyoe dipeubuet salah, tanyoe dilèe nyang dosa. Wahé po ma ngon ayah, deungoe nyang ulôn peugah, meuhan dudoe ka teulah, tanyoe lôb lam nuraka. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, keujeuet lôn peugah dari bunoe phon mula, geutanyoe mak ngon aneuk bèk that nama abéh. Kiranya meunyoe aneuk dimaksud keu Allah, beusudi kiranya droen ayah, droen mak beubeuhe neukheun, "Aneuk, 9 buleuen neuk 10 uroe ka duek lam kandongan lôn, aneuk. Cukôp susah aneuk bak lôn mé gata. Cukôp susah aneuk bak lôn kandong gata. Aneuk, kadang-kadang mak hana teunang watèe mak éh. Aneuk, kadang mak hana mangat watèe mak éh. Bu hana mungken mak pajoh le, kadang-kadang jeuet keu mudarat bagi gata nyang na di dalam kandongan mak. Aneuk, kadang mak hawa keu makanan-makanan, tapi dokto dilarang hai bi pajoh aneuk. Demi gata nyang na lam kandongan lôn aneuk, nyang lôn hawa nyan aneuk hana lôn pajoh." Maka uroe nyoe lôn wasiet keupada aneuk-aneuk, beuingat aneuk, tanyoe bandum na mak, tanyoe bandum na ayah. Beuna teuingat nyang bahwa jasa-jasa mereka nyang luar biasa. Neumeureuôh reuah ayah geutanyoe, neumeureuôh reuah mak geutanyoe, kadang ladôm mak lakèe meu'ah. Ladôm na ureueng syik kadang uroe malam neumeuhareukat. Kadang ladôm na mak-mak uroe nyoe mak lakèe meu'ah. Kadang-kadang hana teungeut malam bak demi geupike keu aneuk. Ureueng syik keu aneuk mak saboh pijét geumeulet-let, saboh jamok mak geumita demi keu aneuk geubèk meupeunyakét. Ureuëng chik keu aneuëk mak meuteuk-meuteuk geumita. Tapi ingat mak malam nyoe, aneuëk keu ureuëng chik hai tem meuweuek-weuek mak bak hareuta. Ureuëng tuha awai ka lheueh geupeugah, ngon aneuëk bék tameuhabéh, kareuna pakon aneuëk lakée meuáh mak, saboh sie pisang wak meuyuem bak aneuëk. Neupatéh bék tapi neukalon bukti. Kadang-kadang ladôm lakée meuáh gohlom na peurumoh hai, ka habéh eu tanyoe, pulang ka na peurumoh hai, cit ka deuh jih hana göt bak tanyoe. Kalon keudroe mak uroe nyoe. Kadang ladôm na aneuëk mak ban ka na peurumoh tuwoe keu ureuëng chik, tuwoe keu ayah, tuwoe keu mak. Kadang ladôm lakée meuáh, kadang ureuëng chik nyang ka tuha, ureuëng chik nyang ka leumoh hareuta hai lé geumita. Padahai meunyoe lam agama neupeugah hareuta aneuëk, hareuta ureuëng chik. Kiranya ureuëng chik geujak lakée mutang péng bak ureuëng bak aneuëk, hana wajéb bayeue mak. Kiranya lé ureuëng chik meunyoe seandai jih geujak lakée, beurhak lé aneuëk wajéb ijok keu ureuëng chik. Tapi apa nyang teujadi uroe nyoe mak meutuwah? Kadang ladôm tanyoe mak, kadang ladôm tanyoe ayah, sireutôh ribée mak tamutang péng bak aneuëk. Mak, kadang ladôm tanyoe mak, siarée breueh mak tamutang bak aneuëk. Hanjan 3 minggu mak, sabé-sabé jak yak tunggée lé peurumoh hai. Nyang ban-ban paléh di peurumoh aneuëk teuh. Keujadian neupeugah. Keujadian uroe nyoe mak kadang-kadang lôn lupa. Luar biasa keujadian uroe nyoe, kadang-kadang ladôm na aneuëk mak terlupakan begitu saja kepada jasa-jasa orang tuanya. Pakon sampai keujadian lagée meunoe? Nyoe keuh sabab kareuna mulai dari manyak ikon aneuëk hana tadidik bak teumpat nyang neuyue lé Rasulullah. Hana tapeurunoe aneuëk, hana taintat u dayah, maka aneuëk watée rayeuk bék peusalah, kareuna jih ka salah dalam keuadaan watée yoh masa ubeuet. Woh masa ubeuet mak meutuwah, beuneupapah beugét. Kareuna uroe nyoe lakée meuáh, ladôm mak, ladôm ayah. Mula-mula aneuëk geulahé, mula-mula aneuëk geuyue lam na, sabé-sabé geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, neubri Allah keuturonan keu lôn." Meunan ka na keuturonan, meunan ka na aneuëk, geusayang, geugaséh, luar biasa dahsyat. Uroe ngon malam geujaga. Meunan ka na mak meutuwah geujaga aneuëk, beungoh ngon uroe geubi bu geuseumanoe dan lain sebagainya. Rayeuk demi rayeuk, geubi jajan geujok sikula. Watée saáh aneuëk bacut-bacut ka leubeh rayeuk. Mulai aneuëk ka ijak sikula SMP inan mulai leukang antara gaséh sayang mak, gaséh sayang ayah. Aneuëk ka mulai ijak SMA inan mula ka mulai jiôh aneuëk deungon mak. Inan ka mulai tanyoe hana lé that tapakoe keu aneuëk. Inan watée saáh tanyoe hana lé that tapeureumeun keu aneuëk. Nyang cukôp hireuen uroe nyoe ureuëng gampông meunan sah mé. Bila mana watée saáh geukeuneuk seumayang Maghrib, na aneuk iték geulapan neuk tujoh barô iwoe, payah geubeudôh lam detik nyan geujak seutôt. Aneuk iték. Aneuk iték gadôh, teungoh Maghrib geujak seutôt. Aneuk geupoh 9 malam hana iwoe, hana geupakoe, hana geupeureumeun. Nyoe keujadian uroe nyoe, baik aneuk agam, aneuk muda, aneuk dara, keujadian realita uroe nyoe takalon mak meutuwah. Kadang-kadang ladôm poh 9 malam hana iwoe aneuk, slow mantong mak ayah. Maka meunyoe na ma lagée meunoe, meunyoe na ayah lagée meunoe, nyoe keuh nyoe yah, nyoe keuh nyoe mak nyang geupeunan lé Rasulullah, mereka adalah dayus, ureuëng dayus, jangankan tamong dalam syeuruga Allah, bée syeuruga han tateumé rasa. Jeuem ka teungoh sa. Lôn peugah barô Nabi Adam sidroe. Pakriban? Barô Nabi Adam nyoe. Gohlom Nabi Idris. Gohlom Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lhée lam keujadian malam nyoe. Peue teuma keujadian nyang paleng rayeuk peristiwa 10 Muharram mak, Nabi Muhammad hijrah dari Mekah keudeh u Madiun. Ka tapeugah bunoe kon hanjeuet neuiem ilée dari Mekah keudeh u Madinah. Nyan bak akhé tapeugah hanjeuet poh-poh lhée insya Allah ka trok. Ka jeuet. Ah, peue hanjeuet teuma nyoe panitia musyawarah laju. Bukan. Peue ka keunan iron kalau peugah masalah seudeukah si Kamri ju khém beda ju. Neupiké lôn neujak di ideh peue mita seudeukah keunoe. Hana mak. Oi lôn seudeukah nyan meunyo geujok alhamdulillah lôn cok. Ya lôn tulak ha. Meuteukeudi na geujok seudeukah lôn cok. Hana geujok lôn preh. Hana, hana. Hana nyan lumayan mak. Bukah. Hai hon hana neueu lé goh. Bukah. Gita bak that deungon lôn keuneuk peugah tanyoe, maka peristiwa Muharram, 10 Muharram, Nabiullah Adam neutueng tobat lé Allah. Kiranya malam nyoe mak tanyoe tameugadée tamohon, hana beurlalu lam watée, malam nyoe beu hana salah ulôn tuan, 17 Muharram. 17 Muharram mantong dalam Muharram, mantong dalam buleuen nyang mulia, mantong kiranya tanyoe talakée amphon, talakée meuáh bak Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kemudian, peue teuma lam peristiwa mak nyang teujadi pada 10 Muharram. Peue teuma teujadi mak lam thon 1445 Hijriah. Teujadi 1445 Hijriah, sigohlom nyoe mak meutuwah, dalam buleuen Muharram, peristiwa nyang luar biasa. Peue teuma peristiwa nyang teujadi, sidroe nabi nyang luar biasa, yaitu Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim mak juga terlepas, bahkan beliau dalam suatu riwayat, glah lam apui, puléh apui. Watée saáh Nabiullah Ibrahim lam apui, seulamat Nabiullah Ibrahim, nyoe kheueh bak buleuen Muharram. Pakon sampoe Nabiullah Ibrahim itot? Kala watée saáh nyan Nabiullah Ibrahim ditudoh sebagai salah sidroe ureuëng nyang phok-phok patong para mereka itu. Teumasok ayah Nabiullah Ibrahim nyang peugét, soe nan neuk ayah Nabi Ibrahim? Soe nan? Soe, Azhar? Kujak Adam. Azar. Azar adalah ayah Nabiullah Ibrahim. Buet gobnyan geupeugét-peugét patong mak meutuwah. Sehingga saboh siuroe, saboh ceurita mak singkat mantong, Nabiullah Ibrahim lheueh geuphok patong, geukeubah baci mak bak patong nyang raya. Watée iwoe Namrud, peue Namrud peue nyan? Ka tuwoe lôn. Keumudian watée saáh nyan mak meutuwah singkat ceurita, itudoh Nabiullah Ibrahim nyang phok patong. Óh teuka lheueh itudoh, icok mak ngon apui, ipeusapat kayée, itot Nabiullah Ibrahim. Watée itot Nabiullah Ibrahim, watée ikeuneuk tiek mak han jeuet itiek, pakon han jeuet itiek, kareuna raya that apui. Dumna raya apui teungku, lam saboh riwayat dipeugah, lam saboh riwayat teutuléh, 20 meter tadong ngon apui mantong tutong, 50 meter tadong sibak tiang tadong mantong tutong, nyan ban raya apui pudeb, sehingga watée saáh nyan kheun para awak-awak nyan, kala watée nyan iyue peugét lah saboh goe puthu. Watée ka ipeugét goe puthu mak meutuwah, itarek mak goe puthu, diikat Nabiullah Ibrahim untuk iputhu keudeh u dalam apui. Allah nyang Maha Kuasa, Allah belum berkehendak, watée iputhu Nabiullah Ibrahim, hana rhot lom mak lam apui. Watée saáh Nabiullah mantong meuleket bak puthu, peue ikheun lé Namrud watée saáh nyan, "Hai Azar, ayah daripada Nabiullah Ibrahim, tarek lé gata akan Ibrahim, beuroh gata dalam pasukan tarek puthu, supaya mangat rhot Ibrahim dalam apui." Watée saáh nyan geudong ayah Nabiullah Ibrahim, i sampéng Azar, i sampéng Nabiullah Ibrahim. Watée saáh ka geutarek lé Nabiullah Ibrahim, geukalon mak u likot. Watée neukalon u likot, ayah neuh nyang tarek puthu, neukheun mak lé Nabiullah Ibrahim watée saáh nyan, "Ya Allah, bék neupeumalée, ya Allah, ureuëng syiek lôn. Ya Allah, bék neupeuweueh até ureuëng syiek lôn. Kiranya meunyoe seandai jih lôn hareuem lam apui siat, ya Allah, malée that ayah lôn, akan dihina ayah lôn, akan iseumalée ayah lôn. Neupeurhot lôn, ya Allah, lam apui." Maka watée saáh nyan kudrah iradah Allah, sigohlom Nabiullah geupeurhot keudeh dalam apui, bagah-bagah lé Allah neuutuskan malaikat, "Duhai malaikat lôn, cok lé gata kursi lam syeuruga, peutreun lam apui, peuduek peusiapan untuk Nabiullah Ibrahim." Meunan mak Nabiullah Ibrahim rhot lam apui, teuduek mak lakée meuáh, meunoe leubeh kureueng teuduek Nabiullah Ibrahim. Meusikrek bulée, meusineuk, hana tutong nibak tuboh nyang mulia. Teuduek mak Nabiullah Ibrahim dalam keuadaan luar biasa, asée nyang udeb leupie luar biasa. Watée saáh nyan mak meutuwah, singkat ceurita, óh lheueh itot Nabiullah Ibrahim, pajan barô lheueh Nabiullah Ibrahim, pajan barô abéh apui nyan mak meutuwah, nyoe keuh nyoe keujadian pada 10 Muharram. Maka luar biasa keujadian ini mengibaratkan bahwa ternyata buleuen Muharram buleuen peungampunan, buleuen Muharram buleuen mulia. Maka luar biasa amalan-amalan nyang meusti tapeubuet dalam buleuen Muharram nyoe mak, teumasok bak baroesa mak meutuwah 10 Muharram geuyue puasa. Na neupuasa? Na neupuasa? Tanyoe ureuëng Islam geuyue puasa mak lé Nabi. Pakon geuyue puasa? Kareuna watée saáh Nabi neukalon Yahudi ipuasa bak uroe 10 Asyura, geutanyong lé Nabi, "Pakon tapuasa?" "Kamoe seunang meuh kareuna uroe nyoe Musa seulamat daripada Fir'aun. Kamoe seulamatkan Musa dan kamoe seulamat daripada jajahan Fir'aun. Dan watée saáh nyan karam Fir'aun bak 10 Muharram, maka kamoe bersyukur terhadap kemenangan ini, maka kami berpuasa." Neuseuôt lé Nabi Allah Muhammad, "Meunyoe ureuëng gata ka tapuasa, kamoe nyang keuturonan, kamoe nyang para nabi dan umat lôn leubeh-leubeh lom aula dipuasa." Maka neupuasalah Nabi nibak uroe Asyura. Mangat bék meutasyaboh antara tanyoe deungon Yahudi. Mangat bék sama tanyoe deungon awaknyan. Maka neutarek siuroe u likot, neupuasa lé Nabi uroe Tasu'a. Na neupuasa mak? Alhamdulillah. Kemudian putra lom amalan nyang tapeubuet nyang paleng gét dalam buleuen Muharram. Berikan sedikit hartamu, infakkan di jalan Allah. Luar biasa mak, meunyoe tatem meuseudeukah dalam buleuen Muharram, melebihi daripada bulan-bulan nyang laén. Ulam lagée bunoe neupeugah lé panitia, nyoe lé geutanyoe ka tameuripée-ripée, ka tameususah payah, tameutem-tem. Nyoe keubak tameutem-tem nyoe keuh teujadi acara malam nyoe. Bacut-bacut sapo, 5-5 ribée sapo mantong mak. Teujadi acara lagée meunoe dan bahkan neupeugah lé Teungku bunoe geupeugah pengumuman lom disinoe. Lôn teuharu that mak, seunang that lôn kalon. Disinoe mak saboh gampông disinoe mupakat lé ureuëng bandum keutika geutanyoe uroe Jumat tarek péng 5 ribée sapo. Tujuan cok jok keu aneuk yatim, tujuan jok keudeh keu ureuëng jak beuet. Nyoe mak luar biasa. Meunyoe uroe nyoe ka neupeumulia awak nyoe mak, yakin mak meutuwah. Neupatéh lôn mak neuglang beujeuet keu tanda. Uroe nyoe ka neupeumulia aneuk nyang na jak u dayah. Beuneuyakin mak meutuwah singoh akan item kalon droeneuh. Tapi bila mana uroe nyoe aneuk miet nyang na jak u dayah, meutiek-tiek boh meunan lagée santo peureumeun lagée santo pakoe, maka watée teungoh rayeuk jih, tatakot mak meutuwah, ada terbesit dalam hatinya, dia merasa kecewa terhadap orang kampungnya yang kadang-kadang lakée meu'ah meusiblah mata han geutem kalon. Tapi luar biasa mak gampông disinoe. Geumeutem-tem mak sehingga keu aneuk yatim geubi, keu fakir miskin geujok, keu ureuëng dayah geujok, luar biasa. Ya kan? Keu Teungku Imum nan teujok. Hana. Peudeh kheun teupujok bacut keu gurée beuet beuleu tamah cit lah. Masa keu aneuk beuet mantong keu gurée seumeubeuet ka tan teumike. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Putra lom, ibadah nyang paleng luar biasa mak. Nyoe keuh lagée lôn peugah tanyoe, meuseudeukah. Meuseudeukah mak luar biasa. Lam kitab I'anatut Talibin. Na neubeuet kitab nyan? Na neubeuet kitab nyan? Ha, hana. Hidayah. Lam kitab I'anatut Talibin na saboh ceurita mak. Na saboh riwayat keujadian saboh siuroe mak. Watée saát 10 Muharram nyang sithon, peukheun, nyang 1000 thon nyang ka u likot. Masa Nabi, na sidroe ureuëng mak watée saát nyan lam saboh rumoh neupuasa bak 10 Muharram. Uroe 10 Muharram gobnyan neupuasa. Meunan neupuasa mak lé ureuëng nyoe antara peurumoh ngon lakoe aneuk bandum ureuëng nyan puasa. Ban-ban keuneuk-keuneuk buka puasa mak ka tan sapuna yub sangée geuh. Hana sapuna péng meusiribée tan, péng meusireutôh rupiah hana. Sehingga beudôh lé ureuëng gasien nyoe mak meutuwah, geubeudôh geujak bak rumoh ureuëng kaya nyang na di gampông meunasah meu meunyoe basa geutanyoe. Beudôh lé ureuëng gasien nyoe mak nyang puasa bak 10 Asyura, geujak bak ureuëng kaya, geujak thok-thok pintoe rumoh ureuëng kaya, "Assalamualaikum Teungku. Teungku, neubi seudeukah bacut Teungku ngon lôn buka puasa. Neubi seudeukah bacut lôn keuneuk bloe makanan ngon lôn buka puasa." Peue mak geuseuôt lé ureuëng kaya nyan? "Hai, hai, bék na carông jak lam lakée-lakée mantong, bék na carông jak meudahoh-meudahoh mantong. Pat rauh kajak." Ka na biasa ladôm ureuëng kaya nyang model lagée meunan mak. Nyang model kaya kriet. Ukuran kriet, oh, po ya Allah, jeuet peuglah gaul. Sabab bak geupike hareuta nyang na bak gobnyan nyan atra gobnyan, dumalée neumak. Hareuta nyang na bak droeneuh, rumoh nyang droeneuh éh, keundaraan nyang droeneuh éh, itu semua merupakan titipan Allah. Teukeudi Allah geucok pulang, malam nyoe jeuet geucok pulang. Maka tanyoe beumeurasa bahwa itu titipan. Kalau memang itu titipan, kenapa mesti sombong? Kalau memang itu hanya titipan, kenapa mesti angkuh? Pakon han tajok meunyoe memang na ala kadar? Meunyoe hana tajok, pakon han taai mantong? Kan jeuet meudeh, lakée meu'ah Teungku hana raseuki uroe nyoe. Nyoe ladôm lakée meu'ah mak, kan keudeh peugah, ladôm Teungku watée geujak u rumoh, geujak mita sumbangan nyan pulom atau uroe Jumat nyan. Geulakée bak geutanyoe, talakée bak gobnyan. Lakée sumbangan bacut, lakée meu'ah. Lakée sumbangan bacut, lakée meu'ah. Rata rumoh talakée, rata rumoh lakée bak tanyoe. Seudeukah talakée bak jih, meu'ah lakée bak geutanyoe. Cukup sakét-sakét até ladôm. Nyan ladôm lakée Teungku peugah bunoe nyoe keujadian mak, kon keujadian inoe. Nyan ladôm na ladôm ureuëng geukheun lam bunoe teuh Teungku geujak u rumoh geujak lakée sumbangan. Sabab ilôn na pernah beureukat di masa dayah. Kuat mita-mita sumbangan nyan. Nyan sikana ju abah ureuëng. Teungku, reuncana peukaya droe sakali nyoe. Nyan nafi, nafi Teungku. Trok bak keunan tinggai nyang bak paléh geumeurok nyoe ureuëng hai teumike droe ku. Bak keupi keu Teungku geuteupeue pike lom. Na abéh teuilhap. Maka oleh sebab karena demikian mak, singkat cerita, di ureuëng kaya nyoe kriet bunoe luar biasa, han geutem, bahkan geuseuôt lagée meunan. Sehingga aneuk ureuëng-ureuëng nyang keujadian bunoe mak nyoe, ureuëng gasien nyoe, sambil geuwoe mak, ie mata geuhro. Idom mak meuseuntop-seuntop rot u luwa, geuklik mubaeu mak meutuah, geuwoe mak laju geuwoe. Sambil geuklik, geuklik mak geujak, laju-laju geujak, geuklik, geuklik geujak. Tiba-tiba teungoh geuwoe mak teungoh geujak-jak, na saboh unta dilewat dikeue geuh na sidroe ureuëng. Teunyata sidroe ureuëng nyan itulah dia sidroe ureuëng Yahudi. Di sidroe ureuëng Yahudi nyoe mak watée saát ikalon na sidroe ureuëng teungoh geuklik bak jalan. Itanyong lé Yahudi nyoe, "Hai, pakon neuklik?" Di ureuëng tuha nyoe mak, di ureuëng gasien nyoe sambil mata geuh karo mak meutuah. Lam keuadaan seudeh geuseuôt, "Kiban han lôn klik. Uroe nyoe lôn puasa. Hana ngon lôn buka puasa, lôn jak bak rumoh pulan siat nyoe liak mita seudeukah, liak mita bacut ngon lôn buka puasa. Hai bi, neuh hai bi teunak, gohlom kok sakét até kuyang pa na, kutampa-tampa hai." Geukheun lé ureuëng gasien nyan. Beuhati-hati mak meunyoe ka geumurka lé ureuëng gasien han geutueng doa neuh. Beuhati-hati mak meunyoe rhot su ureuëng gasien han geupeuamphon neuh, beuneuyakin. Beuhati-hati that neuh mak meutuah, meuhubungan ngon manusia han glah deungon Allah. Meunyoe meuhubungan ngon manusia, payah peuglah ngon manusia. Watée saát nyan mak meutuah langsong ceurita lôn peugah ju, di aneuëk muda nyoe, di aneuëk Yahudi nyoe, watée ikalon lagée nyang keujadian, ijih tanpa teusadar diri, icalok mak bajée, bajée peue kheun jaroe dalam kéh. Peue ikheun nyoe? Nyoe peue ikheun nyoe? Kantong. Balum. Kéh, ha. Daerah kamoe ideh kéh ikheun nyoe mak. Kantong na cit, ya kan? Ha, jadi jih nyoe payah maklumi lah. Ha, daerah kamoe ikheun kéh, daerah droen kantong, balum dan lain sebagainya. Jadi jih bék tahina-hina. Meunyoe tajak daerah keudeh mak u Aceh Selatan, nyan laén lom ikheun. Ilôn pernah sigoe watée saát nyan, jameun. Watée ban-ban lôn jak keudeh, gohlom that muphom bahasa sideh. Pernah watée lôn jak dakwah sideh, geukheun lé ma aneuëk miet sidroe. Keubeutulan watée lôn lewat, di lôn tuan deungoe. Geukheun bak aneuëk dara geuh, "Hai nyak, bék kamat péng bak jaroe rhot eunteuk, keunoe kaba bah mak pasoe lam ipok mak." Ideh Aceh Selatan nyoe ipok ikheun. Idon bék ho laén pikeran neuh. Buka. Kemudian singkat cerita, mak lé aneuëk muda nyoe tanpa terasa lé Yahudi nyoe, ithot mak péng. Watée ka ithot péng mak meutuah bahasa geutanyoe ijok keu ureuëng tuha nyoe leubeh kureueng 100 ribée. Leubeh kureueng meunan mak. 100 ribée ijok keu ureuëng tuha nyan. Di ureuëng tuha nyoe saking seunang geuh, bagah-bagah ju watée saát nyan geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah hidayah kepada ureuëng nyang jok seudeukah keu lôn nyoe. Ya Allah, neubi ya Allah taufik hidayah droen ya Allah. Neutueng ya Allah beujeuet beumudah raseuki ya Allah, beupanyang umu ya Allah." Ureuëng tuha nyoe geubeudôh jak woe mak. Singkat cerita, óh ka geujak woe, hana deungoe lé goe. Watée ka geuwoe mak ka keuh na peue geupajoh. Tiba-tiba terjadilah malam, ka keuh eunteuk malam. Watée eunteuk malam, lé ureuëng kaya kriet bunoe mak, malam jih geumeulumpoe. Geupeulumpoe lé Allah. Watée teungoh geumeulumpoe mak, peue atra nyang deuh. Deuh bak lumpoe gobnyan bahwa donya ka kiamat. Lam lumpoe gobnyan bahwa kiamat, bahwa donya ka kiamat. Watée donya ka kiamat, ureuëng ka goyang gaé. Ureuëng ka saboh saho, ka kiamat. Yo that-that luar biasa. Watée nyan lam lumpoe gobnyan geukheun lé Allah, "Duhai para manusia-manusia, di sana kalian punya dua tempat. Ada tempat yaitu dalam syurga, ada tempat dalam neraka." Watée saát nyan geukheun lé Allah, "Nyang tamong lam syurga keunoe ju tamong, nyang tamong lam neuraka keudeh jijak lom." Meunan ureuëng pasukan jak-jak lam syurga, teumasok salah sidroe ureuëng kaya nyoe. Gobnyan roh lam barisan ureuëng tamong syurga. Watée nyan geutamong lah gobnyan. Meunan trok bak pintoe syurga, geuseutôb lé malaikat. Seutôb! Teukeujot ureuëng kaya nyoe, pakon seutôb? Droeneuh awai phon ka meutuléh nan bak syurga. Nan gata awai ka meutuléh bak syurga, tapi disebabkan keurana gata tapuih até fakir, han tajok teutem, han tatem meuseudeukah. Watée saát na sidroe fakir ilakée sumbangan bak gata, tatulak, bahkan tateunak ai, sehingga gata geuyue ceue nan lé Allah bak syurga, geuyue tuléh keudeh bak pintoe neuraka. Bak pintoe syurga meugantoe nan deungon nan sidroe Yahudi. Dijih hana dimeuagama deungon agama Islam, namun dijih meurumpok hidayah wab gara-gara dimeuseudeukah keu sidroe ureuëng gasien. Maka syurga gata geujok lé Allah keu Yahudi bunoe, neuraka Yahudi geujok keupada gata. Meunan watée saát lheueh dimeulumpoe, brat teukeujot mak ureuëng kaya nyan. Watée teukeujot lam lumpoe gobnyan, teunyata ka lumpoe. Watée saát ka lumpoe singoh beungoh mak bagah-bagah, lé ureuëng kaya kriet nyoe geujak seutat Yahudi. Geujak seutôt Yahudi nyang na lam lumpoe gobnyan beuklam. Watée ka geujak seutôt Yahudi, watée ka meurumpok ngon Yahudi nyoe, geukheun lé ureuëng kaya nyoe, "Hai Yahudi hai, lôn jak bak gata uroe nyoe, lôn keuneuk bloe syeuruga nyang na bak gata. Syeuruga nyang na bak gata nyan lôn bloe keu lôn deungon hareuga uang 1 miliar." Tarok lah. Meunan lah bahasa tanyoe. "Uroe nyoe lôn bloe bak gata syeuruga nyang na bak gata, lôn bloe keu lôn 1 miliar." Dudoe itanyong lé Yahudi nyan, "Syeuruga peue lé?" "Lôn beuklam lôn meulumpoe, hai Yahudi. Lôn meulumpoe lam lumpoe lôn, lôn hak jih meurumpok tamong syeuruga. Tapi gara-gara lôn peuweueh até fakir, lôn geupeutamong lé Allah lam neuraka. Syeuruga nyang hak lôn geujok keu gata. Gata nyang hak tamong neuraka, geubri syeuruga lé Allah. Wab gara-gara gata tatem meuseudeukah 100 ribée péng. Maka uroe nyoe lôn tulak balek péng gata, lôn bayeue balek deungon hareuga 1 miliar." Iteu'oh lé Yahudi nyan, "Meunyoe nyan jawaban droeneuh, meunyoe nyan lumpoe droeneuh, jangankan 1 miliar, adak 100 miliar neubloe, hana lôn bayeue, hana lôn tem untuk bayeue." Singkat cerita, mak, lôn keuneuk peugah putra, ternyata amalan bersedekah itu luar biasa. Luar biasa, mak, peulom tatem meuseudeukah dalam buleuen Muharram nyang lagée bunoe. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyoe watée mungken nyang akan meumisahkan geutanyoe malam nyoe. Karena bunoe mungken ka tameulai pih teulat, nyoe mungken pih hana mungken tapiôh lam keuadaan teulat. Karena ureuëng droeneuh pih mungken na keugiatan singoh, ho-ho laén, kadang ho lé keuneuk-keuneuk jak, kadang siat teuk pih kadang na ibadah-ibadah lom laén. Nyoe leubeh kureueng, mak, ka 2 jeuem ulôn tuan meukalam, leubeh kureueng 2 jeuem ka ulôn tuan meututoe. Keusimpulan haba malam nyoe, mak, mungken na keuseumpatan kali laén akan tasambong putra nyang akan tanyoe tainginkan. Keusimpulan haba ulôn tuan malam nyoe, mak, neujak jeuet beurangkaho, neuduek jeuet beurangkapat, ibadat teungku ayah mak meutuwah bék neupeutuwoe. Neuduek jeuet beurangkapat, neujak jeuet beurangkaho keu Allah Subhanahu wa Taala, bék sagai neulupakan. Maka wasiet lôn malam nyoe keu droeneuh mak bandum ayah nyang na sinoe. Tajak, tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek, taduek geutanyoe taduek, bék sampoe gabuek tataubat hana. Beudah, beudah mari tabeudah, óh watée suboh bék lé lam tika. Taseumbahyang beudah taseumbahyang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangkaho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe perak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu ngon moto butho, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto hana tapuwoe u alam baka. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak koh ié geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu gawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Noe keumantong mak ayah nyang ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Hana mungken lé mak tasambong, kadang ék ulôn tuan meukalam, han ék lé ulôn tuan duek, karena mungken ka siteungoh malam ka taduek sinoe. Bagi-bagi nyang jeuet keunong doa, mari tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet beuet punggong nyan awai. Jeuet keunong doa mandum? Meunyoe jeuet beuet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureuëng syiek kamoe, neupeuamphon ya Allah pula desya-desya ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon, beulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syeuruga Jannatun Naim. اللهم يا كافي البلاء، اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. اللهم يا كافي البلاء، اكفنا البلاء بعد نزوله من السماء. اللهم يا كافي البلاء، اكفنا البلاء عند نزوله من السماء. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Neukasat sigoe trok keu ureuëng syiek, keu gurée, keu soe mantong nyang ka hana lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Mujibas Sa'ilin. Keu beureukat acara geutanyoe malam nyoe mak, ka lheueh tanyoe tabaca doa, sama-sama tameuseulaweuet sigoe trok keu baginda Nabi, supaya mangat tamah-tamah lom beureukat. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ka hai, ka abéh ka jaweueb. Inoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng leubeh lé ulôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. إلى اللقاء يوم القادم إن شاء الله. And I say to you all, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.